n'aime pas errer comme ça, sans véritable destination, sans but précis. Pour quelle chimère suis-je en train de me perdre? Pourquoi ai-je quitté mon appartement? Je me sens stupide. Stupide, lâche et inutile. Je ne sers à rien. Je ne suis rien. Rien qu'une gueule de plus dans le théâtre de la vie. Un joueur lambda à qui les cartes ont été mal distribuées par le croupier céleste. J'avais pourtant une bonne main au départ. C'est peut-être même tout ce qu'il me restera finalement. Une bonne main, pleine de vigueur. Tout avait si bien commencé. Je me souviens des premiers jours. Avant c'était mieux. Avant, c'était elle et moi, c'était nous. Avant, rien ne comptait vraiment. Qu'importe le lieu, qu'importe le temps. Lorsque nous étions ensemble, nous étions exactement au bon endroit, au bon moment. Avant, c'était beau, c'était grand. Avant, l'on planait entre l'infini et l'imperceptible. Un effleurement du bout des doigts suffisait à dissiper les nuages. Et puis, les frôlements sont devenus caresses, les bisous innocents laissèrent la place à de passionnants baisers, les corps se sont dénudés et l'on y a pris goût. Le sexe était comme le troisième membre d'un trio amoureux. Il nous suivait à chaque sortie, chaque rendez-vous, chaque nuit dans un lit au drap éternellement défait. Et puis, il a emménagé avec nous, il a plus d'une fois rythmé les soirées du voisinage, et un jour, il s'est tu. Le jour suivant, il ne s'est pas réveillé, et aujourd'hui, que s'est-il passé? Le temps? La routine? On m'avait prévenu, mais je n'y croyais pas. Tout est une question de volonté, que je disais. Faut bien se rendre à l'évidence. Soit je me suis trompé et la détermination ne suffit pas, soit ma volonté me pousse à changer de vie, d'horizon, et à laisser mon bonheur au passé, pendant que j'arpente le rêve d'un futur incertain. Aujourd'hui, l'on ne fait que de se croiser, un baiser par-ci, un câlin par-là, un petit coït de temps en temps, histoire d'honorer le devoir conjugal. Alors, quand madame enchaîne les soirées entre filles, qu'elle bave dans mon dos en énumérant les multiples raisons d'aller tripoter l'épiderme d'une autre virilité, je n'ai de choix que d'en faire autant. Logique. Logique de fin de soirée, ou de fin d'amour. Ce n'est pas toi qui me jettes, c'est moi qui pars. Putain de fierté à la con. Tromper avant d'être trompé. En suis-je seulement capable? Ah voilà, ça fait le malin, ça se donne des airs de bonhomme, mais ce n'est pas foutu d'aller au fond des choses. Au fond des roses, des effeuillables. À quoi bon courir les fleurs si l'idée de me saigner sur des épineuses me tétanise? Mon jardin sentait bon la tendresse, un petit coin de verdure coincé entre les murs de briques et de parpaings. Une virgule, une bulle d'air, un Éden de poche. Il était beau mon jardin, avec son saule pleureur trônant majestueusement en son centre et les papillons multicolores virevoltant autour de ma rose et de moi. Il était mon printemps, moi qui ne suis qu'un cœur d'hiver. Pourquoi faut-il que les pétales se flétrissent, que les nuages s'assombrissent, que les couleurs se ternissent? Pourquoi faut-il que tout pourrisse?